pelajaran stunting. Salah satu caranya yaitu mencuci tangan pakai sabun, atau CTPS, cuci tangan pakai sabun. Bapak Ibu udah cuci tangan hari ini? Belum. Saya sudah lewat tadi. Ada yang tahu kenapa kita harus cuci tangan? Belum. Tahu. Biar bersih. Ya, terima kasih. Benar jawabannya ya, biar bersih. Jadi Bapak Ibu, tangan kita ini banyak sekali melakukan kegiatan seperti membersihkan rumah, memasak, dan lain-lain. Jadi tangan kita itu banyak melakukan kegiatan ya Bapak Ibu ya, sehari-harinya kayak membersihkan rumah, memegang uang, memasak, menyusui anak gitu ya, bagi ibu yang menyusui. Jadi oleh karena itu kuman mudah menempel di tangan kita dan berpindah ke benda atau makanan yang kita pegang. Nah, kuman yang masuk ke dalam tubuh kita berpotensi menyebabkan penyakit. Jika anak-anak tidak mencuci tangan, maka bakteri atau virus bisa masuk melalui mulut dan merusak kemampuan tubuh menyerap nutrisi, sehingga lama-kelamaan anak akan sering sakit-sakitan dan menyebabkan stunting. Jadi itulah kenapa pentingnya kita mencuci tangan. Oke, Bapak Ibu, biar lebih paham lagi, kita sama-sama mempraktikkan cara cuci tangan yang baik dan benar ya Bapak Ibu ya. Yang pertama, kita basahi dulu tangannya, lalu kita kasih sabun, kita gosokkan pelan-pelan di tangannya, lalu pindah ke punggung tangan, lalu ke jari-jari tangan, lalu ke kuku tangan ini yang penting ya Bapak Ibu ya, ke kuku, lalu ke jempol. Setelah itu kita basuh kembali menggunakan air yang mengalir. Untuk diingat ya Bapak Ibu, mencuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir minimal dilakukan selama 20 detik. Oke, ada yang bisa mempraktekkan di Bapak Ibu ke depan? Ada yang bisa? Oke, Bapak Ibu udah paham ya masalah cuci tangan? Apa masih ada yang ini? Ada masih mau ditanyakan Bapak Ibu? Saya Bu, Ya. paham. Saya mau tanyakan, di rumah kan cuma ada sabun batang Bu. Terus apakah bisa cuma itu aja? Ada sabun ini? Oke, di rumah cuma ada sabun batang. Ada yang bisa menjawab? Bisa ya, pakai sabun batang di rumah itu bisa digunakan Bapak Ibu. Ya. Oke Bapak Ibu, sekian untuk pelajaran kita hari ini. Jangan lupa dipraktekkan di rumah apa yang sudah kita pelajari hari ini. Terima kasih atas kedatangan Bapak Ibu semua. Semoga pertemuan kali ini bisa memberikan manfaat buat kita semua dan menghindari kita dari banyaknya penyakit dan mencegah terjadinya stunting untuk anak-anak kita. Terima kasih Bapak Ibu, sekali lagi saya tutup pertemuan kita kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.